Nginibingelele emagumbini amane emhlaba welive laseSwatini, nginibingelele eMpumalanga, eNtshonalanga, eNingizimu neNyakatfo, eNkangala, eNkabave nasehlanzeni. Nonke sanibonana egameni lika Jesu Kristu umsindzisi. Amen, haleluya. Lesikhathi sanamhla ke bazalwane sesiku day 3 la khona solo sikhuluma lendzaba yethu. Ku day 1 sakhuluma besifuna ema candidates lesikungiwona afanele akubethelwa ngaloku lese lokwenteka eSwatini nekuthi sisombululo sisithola kanjani, because if singenawo ema culprits ngeke sibe naso sombululo. Ngemusa waNkulunkulu siwatfolile ema culprits, ukuthi ema culprits langiwona adala umonakalo ngulaba labatibita ngekuthi bangema pro democrats. Ngiyethemba solo siyakhumbula sikanye kanye. Uma ungayibonanga le video leyo, uNkulunkulu wenda imangaliso lapho wa deliver i message le powerful kakhulu. Ngicela ugijime uyibuke leyo message leyo, utayithola leyo video leyo in my page. Hamba uyibuke, nasemagroupini lamanye ngayishare, but ungene epage lami uyibone. Number 2, itolo ke sibese sesiyabuka le operation yabo, lokusebenza kwabo, ukuthi basebenza njani labantu laba. Sayibona ukuthi le democracy yabo iyefanana nanakulokuvunulwa abantwana lesikubita kuthi ngema disposable pampers. Ngethemba kuyevakala, ifane ma pampers, ngoba lipampers awulifixi, uvele nje ukukhumula ulahle lapha. Kanti thine ngalesintu sethu seAfrica asihliphiti thine, asidestroy, we are not destroyers, because according to the Bible ku John 10:10 lithi lisela litele tokweba, libulale, libhubhise. So le democracy ke ihamba etinyatheleni telisela ngoba iyabhubhisa yona, yinto yaSathane. Ngiyethemba kuyevakala. Sikubonile ke lokho itolo kule message le powerful Simakathe la yethulile. Na ungakayiboni, gijima ungene epage lami uyifuna, utayithola. Namuhla ke sesila esigabeni sesithathu salokho. Sesifuna kuprove ke manje ukuthi ngempela labantu laba bathunywe nguSathane, abakathunywa nguSimakathe. We are bringing more proof, because out of this proof we can have a solution. Ngiyethemba kuyevakala. We are bringing the last proof ukuthi labantu laba noma bangeta ngeligama la Jesu, uyiva uthi de Jesu, labanye benu batawuthi sashumayela, sakhipha emadimoni, sacitha bohulumende, sacitha emakhosi, savukela imibuso, konke sakwenda ngeligama lakho. Athi Jesu, "Anginati." Namhla ngilethe that prejudgment, ngitoveta ngekwelive la uNkulunkulu ukuthi naku lo lokutakwendeka. Jesu akabadi labantu laba, abakathunywa ngiJesu. Bathunywe ngibani? Bathunywe ngiSathane. Sikuthole phi lokho? Sikuthole kule ngcenye yeqala ya John 10:10, lisela litele kutokweba, libulale, libhubhise. Bayini labantu laba bema pro democrat? Bangemasela. Sibabonile balutha titolo, sibabonile benta lokunyenti lokuhambelana nekweba. Ngiyethemba kuyevakala. Sababona futhi babhubhisa, I mean, before kubhubhiseni sibabonile babulala. They did a lot of damages, these people. They did a lot of destruction labantu laba. So basemndleleni yabani? Yelisela. But ke asingahambi nje shallow like this. I want us to go deeper into the verse, especially because these people batibita ngekuthi bathi inceku kaNkulunkulu. Therefore kufuna sibehlulele ngekwelive laNkulunkulu, because iBhayibheli lithi thina sehlulela ngebuqotho. Ngiyathemba kuyavakala. Sisebenzisa live laNkulunkulu, kube lithi ngelive laNkulunkulu thina siyehlulela, siphinde sicondzise, siphinde sikhuthate. Ngiyethemba kuyevakala. Namuhla ke sitawenda lokho using the word of God. Uma ufunda incwadi yabaseRoma, Romans chapter 8 5 and 6, lithi ke lapho iBhayibheli, labahamba ngekwenyama bafuna kwenyama, lithi labahamba ngamoya bafuna kwamoya. Nguverse 5 loyo. Lo verse 6 wakhona ke so yasummarize, uthi kuhamba ngenyama kukufa, kuhamba ngamoya kukuphila nekulunga. Ngiyethemba kuyevakala. It is zoe and righteousness. Ngiyethemba kuyevakala, kukuphila nekulunga. So labantu laba ke labahamba ngenyama bafuna indoda yasenyameni. Indoda yasenyameni yini? Kuqitha umbuso, yinto yasenyameni leyo. Leli lithi iBhayibheli, funa umbuso waNkulunkulu kuqala nekulunga kwawo. Ngiyathemba kuyevakala. Sesicalile siyabona lokho ukuthi labantu laba abahambi ngani ngekwamoya, kodwa bahamba ngekwenyama. Kuyavakala kunemagama lamathathu ke lengifuna lesifuna siwa describe, discuss la, ngona atasicacisela kangcono lokuphila, because thine njengebazalwane kufuna isiphile impilo lenebuKristu. Ngifuna ke leli gama lekuphila sihlukanise kathathu ngekwelivi laNkuluNkulu. Lithi ke la sikhona khona, sithi la sikhona khona, labahamba ngekwenyama bafuna kwenyama, labahamba ngamoya bafuna kwamoya. Sesiyofuna ke lokho ukuthi sine sifanele siphile impilo lenjani. Leli gama lekuphila ke li translate ngetigaba letintsatfu letinkulu kakhulu. Yes, isikhona lesi-4, but ngicela kusi-ignore ngamabomu le translation yes-4 yes-Greek lapho khona. Ngicela kuyiyeka ngamabomu, ngifocus kunama translation lamathathu. Translation number 1 is bios. Ngifuna sinake leyo bios noma biox, translation number 1. Translation number 2 is suche or psyche. It's suche or psyche. That's translation number 2. Translation number 3, it's zoe. Lama translation la onke achaza impilo. Ngifuna ke mina sibuke lempilo ukuthi umKristu uphila yiphi impilo, bese ngoba ngikolo kutawusenda sibone ukuthi labantu laba siqinisile yini vele ngempela nasithi bathunywe ngisathane. Sesishito ukuthi bathunywe ngisathane. Sicale sayithatha lapha ngoba sesivele already sesiyitapunile lapha encwadzini yabaseRoma, but ke asingabuki livi linye, asiyibuke emavini lamanyenti ngekuhlukahlukana. Sitayibuka ngekuthi sihlukanise letimpilo, ukuthi letimpilo tikanjani. Letimpilo leti ke ungati interpreta futhi uphindze uthi it is the body, which is bios, it is the soul, which is the suche, it is the spirit, excuse, which is the zoe. Ngethemba kuyevakala silapho nje. Ake sicale si-interprete legama lekuqala lelithi bios. Sitalibuka encwadzini yaLuka chapter 8 verse 14, lapho Jesu usibekisela ngemfanekiso wemhlanyeli. Lithi ke lapha kunenhlanyelo liyahlanyelwa, yawela emhlabeni lonemanyeva. Lithi ke yakhula lenhlanyelo, but ke uma seyichazwa leli vesi lithi labo leyo nhlanyelo liyawela emhlabathini lonemanyeva ngulabantu labathi sebalivile livi laNkuluNkulu, kepha tintfo tinjabulo talamhlabeni netinhlupheko nebunjinga kwalomhlaba kuminyetele lelivi laNkuluNkulu, banake letintfo talamhlabeni. Lithi ke labantu labo bathela tithelo letingavuthwa ngenxa yokuthi bende njani? Banake letintfo talamhlabeni. Leligama leli lapho ke lelitholakala lapho lithi the pleasures of this life. Lo life loyo in English is life, ngekwesi Greek it's suche, I mean it's bios, ngilokunyaka tintfo tasenyameni. Ngethemba kuyevakala, ngule tintfo tenyama leli lithi ke leBhayibheli bunjinga netinhlupheko netinjabulo, letintfo tasenyameni. Bantu yabona lokuphila ngekwenyama, kuphila ngekwenyama. Lithi ke leBhayibheli laba labahamba ngekwenyama ngeke bawubone umbuso waNkulunkulu. Selivetile ke leBhayibheli, lithi labantu labaphila ngaloko ngilabantu labo ke bangileyo nhlanyelo leyo. Sibuka labantu laba ukuthi labantu labadala umonakalo eSwatini babobani. Livesi namhla seliyazivetela, lithi ngulabantu laba labathe balivile livu lasimakadze, kodwa lokunaka tinto taseveni kwaliminyetela lelivu lasimakadze, base baliyekela lelivu lasimakadze. Bona banalama promises, bayabonakala ngathi bafuna kuthela tithelo, kodwa leti tithelo tabo ativuthwa because labantu laba basemkhathini wemiqondo lemibili. Banake tinto tasemhlabeni, banake ini? Tinto tenyama, banake tinjabulo. Tinjabulo talamhlabeni, banake bunjinga balamhlabeni, banake titulo tebukhosi balamhlabeni, banake kuba bo president lamhlabeni. Ligoli labo dinto talamhlabeni. Yethi iBhayibheli lithi te kutamsita ngani ukuthi umuntu azuze live lonke, egcina alahlekelwe kuphila kwakhe? Leli gama lelithi kuphila in that verse, it's zoe, but ngiyeta kulo, ngiyethemba kuyevakala. Leli lesikulo ke nyalo lithi labantu laba baphila kuphi? Baphila under bios, under bios or biox. Ngiyethemba kuyevakala. Ngibaphi labo? Ngilala badale umonakalo eSwatini. Labantu laba angeke bawubone umbuso waNkulunkulu ngoba bahamba ngekwenyama. Asesiphinde futhi sithole lelinye ligama ke manje, lelisencwadzini ya Matthew chapter 16 verse 25. Leligama ke lona lithi such. Such still usho ilife. Ngifuna kwehlukanisa lempilo yalabantu, sehlukanisa letimpilo ukuthi baphila impilo yebuKristu yini vele. Legama ke lelithi impilo eBhayibhelini lesiswati livela nje libe impilo impilo, but nasesingisini livela nje libe ngu-life life, but kulele siGreek liyahlukanisa ukuthi lihlobo luni lwempilo lolu. Lapha ke ku Matthew 16:25 sithola indzaba lapho nanga wabambisise lamagama lawa, makhulu kakhulu amagama lawa. Lithi iBhayibheli, loyo lofuna kusindzisa impilo yakhe utawulahlekelwa ngiyo, kepha loyo lolahlekelwa impilo yakhe ngenxa yelibito la Jesu utawuyithola. Ngiyethemba kuyevakala. Ulahlekelwa impilo yakhe lo muntu lona lolahlekelwa impilo yakhe. Lelesilumbi iBhayibheli le, the New Translations athi lo lolahlekelwa yi soul life, ngumphefumulo wakhe. Ngiyethemba kuyevakala. Losho ukuthi ngilomphefumulo ke manje sesikhuluma ngale mpilo yemphefumulo ke nyalo. Leyo lozama kusindzisa umphefumulo wakhe utawulahlekelwa ngiwo. Now kepha lona lolahlekelwa ngumphefumulo wakhe ngelibito la Jesu utawuthola. Asesibuke ukuthi labantu laba ngilaba kanjani laba balahlekelwa ngumphefumulo wabo. Now, first of all, naka lokho ukuthi lolahlekelwa ngumphefumulo wakhe ngenxa yelibito la Jesu. Njengami, uma ngingafa ngifele kushumayela livangeli, ngilahlekelwe ngumphefumulo wami ngenxa ya Jesu, ngitayithola impilo yami. Kuyavakala? Ngitakuyithola lempilo yami. Kepha lolahlekelwe impilo yakhe ngenxa yekuganga, ngenxa yokushisa sitolo, ngenxa yokushisa ema-building, yokushisa tikolo, loyo muntu loyo ulahleke, akakalahlekelwa impilo yakhe ngenxa ya Jesu, ulahlekelwe impilo yakhe ngenxa yokuganga. Loyo muntu loyo ngeke ayithole impilo yakhe. Kanjalo futhi nalona excuse losukako avukele umbuso, athi sichitha umbuso ngenxa yokuthi la embusweni thina sifuna ukuthi timpilo tethu tithuthuke, sifuna kuba ngilabanjingile, sifuna kuba ngilabanenhlala kahle. Leyo nto leyo has got nothing to do with saving Christ, but has to do with pleasing your soul. Therefore loyo lozama kuplease impilo yakhe, lo zama kunakekela impilo yakhe, utawulahlekelwa ngiyo. Ngiyethemba kuyevakala. So labantu laba labathi asichithe hulumende ngoba lo hulumende lona mubi, lo hulumende lona uyasithelisa, lo hulumende lona kuthi imithi etibhedlela, lokho kunakekela impilo yakho, bazama kusindzisa impilo yabo. Uthi ke Jesu batawulahlekelwa ngiyo, kodwa umuntu lotawuthola impilo yakhe ngulona letamlahlekela, lo longafuni kuyisindzisa lempilo yakhe, akali nayo ngenxa yelibito la Jesu, hayi ngenxa yakhe, ngenxa yelibito la Jesu. Itamlahlekela ngenxa yelibito kaJesu. Uthi ke Jesu utayithola lempilo leyo. Nasekayithola leke lempilo leyo, akusasiyo nje just ordinary life, kepha seyizowe. Ngiyethemba kuyevakala. Asesigijime ke siye ku sibuke impilo ngesigaba sesithathu ke manje. Leli gama lelithi zoe, leli solo ngihamba ngihle ngilikhotha. Uma ufunda incwadi ya John 10:10, la kulongcenye yesibili uthi, "Mine ngitele ukuthi bantfu babe nekuphila, babe nako kuqicime." Ngiyethemba kuyevakala. Lapho ke leli gama lelithi kuphila ngalesi Greek ngileli gama lelithi zoe. Leli gama lelithi zoe lisho the nature of God, the uncreated life, the everlasting life. Jesu nakathi lapha, mine mawungasubstitute nje, mine ngitele ukuthi, "For I have come." So that people can have life. In other words, susa lo "have life", uthi ke wena they can have zoe, and they have zoe in abundance, because leli gama leli lelithi zoe lisho the everlasting life, the forever life. Ngiyethemba kuyevakala. Jesu ke uthi, "Mina angiketeli ipsyche ukuthi bantfu babe nepsyche," ngoba ipsyche isho the earthly behavior, isho lempilo yemuntu lele earthly, lele suselwa engqondweni, kuthi engqondweni yakhe uqabangani. Uthi la engqondweni yakhe, "Mina ngifuna kuba ngipresident." La engqondweni yakhe uthi, "Mina ngifuna kuba ngundunankulu, ngifuna kuba livukela mbuso, ngifuna konke lokho." Ngule future, ngilolo ngiletinto tasenyameni, ngilolo kuhamba nekujabulisa ingqondo, nekujabulisa umphefumulo, nema emotions akho, netifiso takho, your will. Ngiyethemba kevakala. Uthi ke Jesu, "Angiketeli konke, yonke leyo nonsense leyo mine, le yengqondo yakho ukuthi you want to do things according to your mind, according to your will and according to your emotions. Angikateli yona inike isuche, futhi angikateli yona inike ibios, angiketeli ibios." Lokuyini loku? Kujabulisa lokufuna indoda yasenyameni, lokuthi bantu behluleka kukholwa ngenxa yokuthi babanjwe ukudzakwa, babanjwe bufebe, labanye babanjwe buphingi, labanye babanjwe tikhundla, babanjwe tinjabulo talamhlabeni. Leto tinto leto ngilele lithi ke liBhayibheli lokho ngile bios, ngile behavior yebantfu, ngile kuba mischievous. Umuntu nje na umbona eyana anekwedzelela, that person le bios yakhe yimbi, ngile yimbi. Ngiyethemba kuyevakala. Uthi ke Jesu, "Angiketeli leyo bios, angiketeli ibios, mine ngitele izoe." Izoe is the righteousness. That is why le Bible lapha lithi te losindzisa impilo yakhe, I mean, lolahlekelwa impilo yakhe ngenxa ya Jesu, loyo muntu loyo utakuyithola abe nekuthula. Lithi ke laba labahamba ngakamoya, kuhamba ngakamoya, kuhamba ngamoya kusho ukuphila nekulunga, the zoe and righteousness, because zoe angaphindze asho i righteousness, lokulunga kwaNkuluNkulu, le nature yaNkuluNkulu, lisho le nature yaNkuluNkulu, lokulunga kwaNkuluNkulu, lobuqotho baNkuluNkulu nalokuphila kwaNkuluNkulu, izoe ke leyo. Ngilalathi ke Jesu uyitele. So bantu ke labatele izoe ba spiritually minded, abasi earthly minded, abanaki letinto tasemhlabeni, bona banake itinto tasezulwini. Labantu laba noma ngabe bathi ikhuluma indzaba tasemhlabeni, ipolitiki yasemhlabeni, abakhulumi ngekuthi wena yehla, wena sale, kungena wena. Bona bakhuluma ku level yekuthi wena lokubekwe nguNkulunkulu ukuthi ube sesihlalweni, silungisele la, usilungisele nala, usilungisele nala. Abakhuluma ukuthi siasakufuni wena. Abamshintshi uhulumende ngathi bashintshe ama diapers, abashintshi uNkulunkulu ngathi bashintshe ama pampers, abashintshi imibuso ngathi bashintshe ama pampers. Kepha bona ngoba ba spiritual minded, bona baya correcta, ngoba live la uNkulunkulu lekwehlulela ngebuqotho, lekuqonzisa nelekukhuthata, akusilo lekubhidlita. Thine asibhidliti, kodwa siyaqonzisa. Ngiyethemba kuyevakala. So ngalamagama lawa ngiyethemba ukuthi sekubonakele kude ubufakazi lobusebenzula lokho kukhomba ukuthi laba labathi bakhulumela i-change eSwatini abakathunywa nguSimakade, bathunywe nguSathane. Kube bathunywe nguSimakade, ngabe abafuni ukuguqula hulumende, kepha ngabe bafuna ukuthi hulumende aguqule indlela laphethe ngayo, hayi ukuthi kususwe hulumende kubuyiswe lomunye, bakhe wabo hulumende, bese bona bakuba ngibo lo bakha hulumende. Lokho kukhomba ukuthi bona baku-psyche and or baku-future, bafune batifunela bona, bahamba ngekwenyama, baqhutshwa tinkanuko tabo tenyama, baqhutshwa tingcondo tabo ukuthi bona bakhanuka kuba bondunankulu, bakhona kuba bo president, bakhanuka kuba balambele tikhundla, abaka abede. Bete livi laNkulunkulu la kubo, livi laNkulunkulu la kubo lawela emhlabathini lonemanyeva. Bagcwele emanyeva labantu laba. Letinhlitiyo tabo timinyetelwe nguletinjabulo talamhlabeni, timinyetelwe nguletinto talamhlabeni. Labantu laba ke badzinga ukuthi bathole Jesu, baphenduke. Ngishito ngathi batawuthi ekugcineni, "Thine Jesu sawubhidlita umbuso waseSwatini ngelibito lakho." Athi Jesu, "Anginati," ngoba vele abakathunywa ngiJesu. Ngiyethemba kuyevakala. Bantu bekuhlamukwa laba, kumele nakanjani nakanjani sibahlamuke, sibahlamuke, singatihlanganisi nabo, ngoba abantu basathane. Lithi iBhayibheli, umngani wesilima naye silima. So singatihlanganisi nebantu abatilima. Inkosi wabusela amagama akushumayela kwawo kuze kube phakade. Amen.